Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Hodie discetis de insula Tiberina. Apud Romanos saepe insula vocabatur. Livius nobis de origine insulae scribit. Tarquinio expulso, Romani omne frumentum Tarquinii in flumen jecerunt. Frumentum in medio flumine haesit. Paulatim aliis rebus in eodem loco haesis, insula facta est. Postea Romani alias res adiderunt, ut insula, templa et aedificia sustinere posset. Sed cur insula tam nota est? Est tam nota quia hic Deus habitabat. Olim Romae magna pestilentia fuit, multi homines mortui sunt. Apud libro Sibulinos curra inventa est. Romanos Deum Aesculapium a Graecia Romam vocare debere. Ovidius nobis dicit Graecos Deum Romanis dare noluisse. Ila nocte Aesculapius in somnio apparuit Romano et dixit: Noli timere, perspice serpentem circumbaculum, in forma serpentis vobiscum veniam. Postero die in templo apparuit Aesculapius in forma serpentis. Serpens ex templo in navem Romanorum repsit. Serpens Romam navigavit, et tandem domum suam elegit in insula Tiberina. Aesculapius se in formam Dei mutavit, et Romam servavit. Postea Romani templum Aesculapio dedicatum aedificaverunt. In insula alia templa et aedificia fuerunt. Aedes fauni, aedes veovis, templum iovis iurarii, sacellum semonis sanci, et varia aedificia apta ad infirmos curandos. Etiam hodie ad sunt valetudinaria. Insula quoque nota est quia formam navis habuit. Ecce prora, ecce pupis, hi remi sunt. Haec est insula Tiberina. Valete, curate ut valeatis. Thank you.